Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 5 te leh 8 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ ehˉ 5 te leh 8 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ lawn. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ shu g'a mawˬ tuˬ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw ceh lo maˇ k'oˆ, huˉ taˍ leh bon lawˬ gaˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ peuˬ htaˇ ehꞈ, baˬ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa htaꞈ lawˬ-oꞈ. Baˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui tawˇ maˇ maˇ yaw ve pa taw, yawˇ hui bon lawˬ ve hk'e biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ, nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ peuˬ. Yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve k'oˆ ve leh awˬ kaˍ awˬ nu ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ hk'aw bon lawˬ ve k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ma yonˍ ve le, leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ ma na yuˬ ve le k'oˆ ve hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ le. K'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve kaꞈ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve geh yuˬ hpaˆ maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon lawˬ ve maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui yonˍ ve kaꞈ a hk'e le hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ ve kaꞈ awˬ liˇ teˇ maˬ hk'e ceh hpehꞈ k'ai tuˬ ve chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chi ve pehꞈ laˇ, oˇ ve pehꞈ laˇ k'oˆ leh, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh vaꞈ guˬ te leh lawˬ ve hk'e le, lawˬ lehꞈ paˍ te leh lawˬ ve hk'e le ve bon lawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ ve k'oˆ chi G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ ve bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te k'o, G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma loˍ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ biˇ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, bon lawˬ ve tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ shiˍ ve, ngaˬ hui teꞈ chiˉ ngaˬ hui maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ lawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi lawˬ chehˇ ve bon lawˬ ve htaꞈ maˇ shuˍ lawˬ. Yawˇ awˬ to kaꞈ bon lawˬ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ bon lawˬ tuˬ k'oˆ la taˉ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ taˉ laˇ ve awˬ lawn hkawꞈ maˬ cawˬ le. Awˬ lawn hkawꞈ maˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ tehꞈ k'oˆ taˉ laˇ le. Maˇ heˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ fuiˍ teh aˉ laˇ-oˬ laˇ, maˇ heˆ k'o awˬ hoꞈ ha hk'aˬ hk'e te leh bon lawˬ k'oˆ aˉ laˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon lawˬ tuˬ ceh tiˉ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ ve maˇ k'oˆ taˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 35 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ, hk'aw pui hk'oˆ lo taˆ leh bon lawˬ ve, yawˇ te ve kanˉ teˇ maˬ chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ, faˆ ngaˆ maˇ nawˇ sheˍ htaˇ, chaw yaˇ maˇ zuhꞈ tu sheˍ htaˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ve awˬ yanˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 46 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw naˬ gu na-e ve neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi ma heuˬ jaˇ ve hkeuꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ heh puiˉ hk'aw lo maˇ heˆ k'o gawˬ lehˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 32 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui, paw hkuˇ hui, Hpaˍriˍsehˇ hui hpeh yuˬ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Geˍseˍmaˍniˆ hkuˇ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ haˉ ma oˇ kaˬ lo chehˇ leh bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 21 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ tuˬ peunˍ leh tawˆ la leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu lehˬ, aˉ puiˉ k'aꞈ hk'a shuˍ awˬ g'aˇ te yaꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ lo na taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ mehˆ meuˇ na la htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw chi ma ma ve htaꞈ teh taˉ leh haˉ puiˉ hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ e ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 6, 46 htaꞈ kaꞈ shu daꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh kanˉ te tuˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve, shawˉ pawˍ hk'e leuˆ yuˬ a te k'o, yaꞈ puiˉ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ bon lawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ca va Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le k'o, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ kanˉ te peuˬ leh kanˉ te huiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw maˇ chehˇ kuiˬ lo gawˬ lehˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo k'ai leh yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. K'o yawˇ bon lawˬ ve teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon law le k'oˆ k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn miˬguiˬ hk'oˆ lo hto tuˬ awˬ pon, neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ tuˬ, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e tuˬ awˬ pon, yawˇ kanˉ chi htaꞈ te g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ bon lawˬ ve hk'e le, kanˉ chi htaꞈ te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ bon lawˬ ve law. Heuˬ jaˇ htaˇ, hkeuꞈ jaˇ htaˇ, g'aˇ nuˇ jaˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ jehˇ kuiˬ maˇ ca. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, yawˇ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te leh bon lawˬ ve lehˬ, yawˇ ve g'aˇ jehˇ ve hk'e le te ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ ca ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ leh yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha geh k'awꞈ hto piˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e, yawˇ awˬ to kaꞈ bon lawˬ ve hk'e le, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, bon lawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, bon lawˬ, bon lawˬ k'oˆ ve, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ shiˍ a ve bon lawˬ hkawˇ chi a, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 7, lawˬ lo lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ, caˇ lo caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ lo htawˆ k'o hpaw la tuˬ yoˬ. Lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a tuˬ yoˬ. Caˇ ve chaw htawˇ mawˬ tuˬ, yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ ve chaw po htawˇ yehˬ miˉ hpaw la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ hkaoˍmonˇ lawˬ k'o haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Ngaˇ lawˬ k'o vuiˬ htaꞈ yuˬ piˇ tuˬ laˇ. Nawˬ hui haiˬ ve chaw hpehꞈ kaꞈ, a shu yawˇ ve yaˇ htaꞈ daꞈ ve piˇ hkawˇ shiˍ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw, G'uiˬsha geh lawˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa geh lawˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 20, 21 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ ceˇ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ g'oˇ caˉ yawˇ hk'e cawˬ k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ leh, oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw gaˬ-e k'oˆ kaꞈ, jiˆ k'ai g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ bon lawˬ k'oˆ laˇ, bon lawˬ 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 k'oˆ leh, lehˬ lawˬ leh paˍ lawˬ hk'e le te lawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha leh bon lawˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ awˬ kaˍ lo ceh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, shu mawˬ tuˬ shu shiˍ tuˬ awˬ pon maˇ loˍ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ shu g'a mawˬ tuˬ bon yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw ceh lo maˇ k'oˆ, huˉ taˍ leh bon lawˬ gaˇ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Chi hk'e te ve pa taw, shu mawˬ tuˬ te ve pa taw, shu chiˇ mvuh piˇ ve, shu taˍ uiˍ piˇ ve, chaw yaˇ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ bon tiˉ k'o g'a-o ceˇ. Nawˬ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh yehˬ miˉ hoˆ peuˬ htaˇ hehꞈ, baˬ kuiˬ lo chehˇ ve nawˬ ve Awˬ pa htaꞈ lawˬ-oꞈ. Baˬ kuiˬ lo mawˬ puiˉ ve nawˬ ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ k'o, shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo te ve aꞈ kehˉ, nawˬ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ mawˬ ce, chaw teˇ g'aˇ taˇ suhˍ ce, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ-a ve k'oˆ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu shiˍ tuˬ maˇ loˍ, shu na g'a tuˬ maˇ loˍ, G'uiˬsha shiˍ tuˬ ve ceh tiˉ loˍ ve pa taw, G'uiˬsha geh k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon, yehˬ miˉ htaꞈ hoˆ loˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, awˬ baˬ lo cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ htaˇ k'o mehˆ cuˉ-a mehˍ, laꞈ sheh hk'a leh toˆ-a mehˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ laꞈ sheh toˆ leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve teˇ liˇ teˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Laꞈ sheh toˆ ve k'o, chaw ma mvuhˇmiˬ hk'e Buddha oˉ k'oˍ pui ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ sheh hk'e te toˆ ve. Chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve teˇ yanˇ, laꞈ sheh chi paˍ cawˬ ve, chaw kaˬ lo g'awˇ paˍ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e te paˍ kaꞈ cawˬ ve, awˬ hoꞈ ha a yiˇ maˇ uiˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ cuˉ-a leh lawˬ ve awˬ lawn k'o, awˬ baˬ ve teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ mawˬ-a k'o, mehˆ shiˍ mawˬ-a k'o, bon lawˬ k'ai maˇ g'a dawˇ leh teˇ hpaˍ mehˆ cuˉ-a leh lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o mehˆ hpaw-a leh lawˬ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ lawˬ kaꞈ k'oˆ lawˬ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma leh G'uiˬsha ve a loˍ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a tuˬ teˇ maˬ chi awˬ, naˍ baꞈ teˇ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui tawˇ maˇ maˇ yaw ve pa taw, yawˇ hui bon lawˬ ve hk'e biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'e taˇ te awˬ lawn k'o, nawˬ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui chi hk'e loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha shiˍ-a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha shiˍ-a pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ maˇ loˍ laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ kuiˬ maˇ g'a yuˬ yaꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ henˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a ve k'oˆ ve pa taw, chaw teˇ g'aˇ bon lawˬ ve chi yawˇ bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ liꞈ k'oˆ hk'aw lo hk'a leh te bvuhꞈ keu ve chi teˇ nyiˇ shehˆ awˬ ngaˇ hkawꞈ hk'a leh te bvuhꞈ leh hk'a leh bvuhꞈ leh teh ve, zuhꞈ yuˬ te ve htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ nawˬ shiˍ-a ve yoˬ. Chi ngaˬ ve uˉ tuˇ peuˬ lo bvuhꞈ teh ve liꞈ chi htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'aw nyi leh awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve k'o, chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve chi htaꞈ chi hk'e maˇ g'a dawˇ. Ngaˬ hui maˇ lawˬ sheˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ-a ve tiˉ k'o yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lawˬ ve k'oˆ ve chaw, lawˬ leh paˍ hk'e le ca lawˬ ve mehˆ lawˬ, G'uiˬsha geh k'ai ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha htaꞈ naꞈ uˉ te ve, chi ve pa taw ngaˬ hui tawˇ yaw ve htaˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ taˇ k'oˆ k'oˆ ve, tawˇ teˇ hkawˇ teˇ g'aˇ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ k'oˆ laˇ k'o, lehˬ bon maˍ ve kaꞈ shu maˇ na gaˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui bon lawˬ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ shiˍ-a. Loˍ yeˇ toˬ sheˇ teˇ ma maˇ hkawˇ k'o loˍ yeˇ toˬ sheˇ, loˍ ve hk'e ceh, chi suhˉ kehˬ ngaˬ hui bon lawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te lawˬ le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka nehˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ chawˇ cawˬ leh shehˍ k'aw hkui teˇ yanˇ, yawˇ geh k'ai leh, Awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ hkaoˍmonˇ shehˆ diˬ a ciˉ chiˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ toˇ ve yiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ geh laˬ leh, yawˇ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yehˬ hk'aw chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ taˇ shoꞈ shaꞈ laˇ. Yehˬ miˉ hoˉ taˍ peuˬ. Ngaˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ geh teˇ geh zuhꞈ pui hk'aw lo zuhꞈ taˍ peuˬ. Nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ngaˬ tu maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, yawˇ lehˬ awˬ chawˇ hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ tu kaꞈ maˇ tu, piˇ kaꞈ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw oˇ ve g'aˇ hteꞈ lawˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, yawˇ tu leh chaw oˇ ve hk'a loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ piˇ ve yoˬ. Hkehˉ chaw laˬ ve, chaˇ tuˬ maˇ cawˬ pa taw, oˇ paˆ awˬ chawˇ geh ca loˍ-e ve, yawˇ zuhꞈ taˇ shoꞈ shaꞈ laˇ loˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi teˇ g'aˇ aˉ hk'aw hkehˉ chaw caˍ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ hkui teˇ hkui ca loˍ ve, teˇ hkui teˇ hkui ca k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, oˇ ve kaꞈ yaꞈ nyi ve tawˇ hkawˇ g'a k'o, zuhꞈ shu jaˇ leh maˇ piˇ-a k'o, yaꞈ puiˉ teˇ haˉ lawˬ hk'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, tawˇ pa haˉ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chi oˇ ve kaꞈ chi a shuˍ daꞈ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka nehˉ 1 leh 5 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui nyi ma maˇ luˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon g'a lawˬ tuˬ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Venˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ geh teˇ hkui teˇ hkui k'ai leh, Ngaˬ ve canˇ paˍ ngaˬ htaꞈ yaꞈ laˇ ve htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon a ciˉ te laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve teꞈ chiˉ maˇ te piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve, Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ htaꞈ kaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, mehˇchawˇma chi ngaˬ htaꞈ shoꞈ shaꞈ laˇ ve pa taw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ awˬ pon te piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ laˬ leh hpehꞈ haˍ hkanˍ haˍ jaˇ htaˇ hk'a gaˬ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ chehˇ k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma maˇ g'a luˬ tuˬ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, yawˇ hui nyi ma maˇ luˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon g'a lawˬ tuˬ, yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, nyi ma taˇ luˬ. Piˇ laˇ shehˍ hpaˇ awˬ G'uiˬsha yoˬ. Te g'a ve kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. A yeˇ uiˍ ve awˬ ngaˬ hui hpawˇ lo cawˇ a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo cawˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh htaˇ ve, teˇ g'aˇ k'o a hk'aw hkehˉ chaw laˬ ve law, awˬ tehˬ awˬ na hkehˉ chaw laˬ ve caˍ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ e ve, chi pa taw teˇ hkui teˇ hkui ca lawˬ e ve. Oˇ ve hk'a shuˍ mehˇchawˇma yoˬ law k'o, yawˇ htaꞈ shu awˬ g'aˇ lehꞈ leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ te piˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve pa taw hteˇ ve cawˇ ve hk'aw te laˇ k'oˆ leh te laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ geh teˇ hkui teˇ hkui k'ai ve, maˇ g'a ceh ceh k'ai ve. Chi ve awˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a maˇ cuˇ yaˇ ehˉ hk'e le shehꞈ leh shiˆ leh vaꞈ guˬ te leh G'uiˬsha geh lawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a cawˇ ve awˬ bon ngaˬ hui maˇ g'a ve yoˬ law k'o, nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh bon lawˬ tuˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ luˬ. Nawˬ g'a cawˇ tehˬ tehˬ ve awˬ bon yoˬ law k'o, nyi ma maˇ luˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tuˬ maˍ laˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ k'o yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ bon hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ ve maˍ piˇ ve, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ ciˉ maˍ laˇ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ a htaˇ, bon lawˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh awˬ na lo k'oˆ a ve, bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to bon lawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, bon lawˬ htaˇ nyi ma maˇ luˬ tuˬ le, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha geh nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le, bon lawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ ve mehˍ k'oˆ ve bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˇ maˍ laˇ ve chaw ngaˬ hui hkawꞈ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ, teˇ shiˉ le le ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aw chehˇ lawˬ chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ taw suhˍ taw cawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, suhˍ taw hk'e pehˬ g'a ve yoˬ le. Awˇ taw lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, shehˆ taw lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ htaˇ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw naˍ baꞈ lonˉ hkawꞈ maˬ teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ taw ehˉ suhˍ maˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, ကောင်းကင်ဘုံ၌ ရှိတော်မူသော ကျွန်တော်တို့၏ အဖ၊ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve. Chaw hk'aw lo awˉ lawˉ peu yawˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve le. G'uiˬsha lehˬ teˇ kaˬ le le chehˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ. Pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ chi awˬ hk'aˬ kaˬ lo le, ngaˬ hui ve miˬguiˬ chi kaꞈ mvuhˇ naw ma poˬ hpeˇ poˬ laˬ awˬ kaˬ lo cawˬ ve awˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ le k'o, transcendental, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ shuˍ daꞈ kehˬ jaˇ, hteˇ cawˇ jaˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ geh chehˇ a ve maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ chaw hk'e te yonˍ ve, G'uiˬsha chaw daꞈ kehˬ jaˇ, hteˇ kaꞈ hteˇ cawˇ jaˇ, venˇbaˆ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ biˇ jaˇ pa taw G'uiˬsha k'oˆ chi mawˬ kaꞈ mawˬ maˇ na k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui ponˬ laˬ teˇ shiˉ k'oˆ a le. G'uiˬsha mawˬ a maˇ hpehꞈ mawˬ k'o suh la ve, chi hk'e te yonˍ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve chi awˬ, chaw G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ geh hk'a shuˍ ehˉ nyi ma peu hk'a tawˍ hui ehˉ ve maˇ heˆ mehˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ, hteˇ cawˇ jaˇ pa taw, yawˇ ve awˬ meh, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, ngaˬ ve a pa-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ teˇ g'aˇ awˬ pon tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ ngaˬ ve k'oˆ leh ngaˬ yuˬ tiˍ maˇ g'a. G'uiˬsha awˬ ngaˬ ceh tiˉ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh awˬ bon piˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui veh tiˍ k'oˆ tiˍ maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ hoˍ teˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ nawˬ nawˬ k'oˆ kaꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu ve k'o G'uiˬsha nawˬ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui Laˇ hoˍ chi nawˬ leh ngaˬ tiˉ yehˇ ve pa taw, chi kaꞈ aˬ htoꞈ nawˬ leh ngaˬ k'oˆ ve kaꞈ neˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ neˇ daꞈ jaˇ leh ngaˬ hui hk'a shuˍ ehˉ chaꞈ chiˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpoˆ maˇ cawˬ leh venˇbaˆ cawˬ ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Chi ve awˬ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ le, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hui a hk'e le maˇ g'a yaw geuˆ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw, oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ keu-a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha le, Yehoˇvaˬ, Yahweh k'oˆ maˇ hpehꞈ-e leh, Aˍdoˍnaiˍ tehꞈ k'oˆ k'ai ve G'uiˬsha maˇ k'oˆ naˉ, mawꞈ k'aw hk'aw G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ keunˍ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw chi hk'e te yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ te piˇ lawˬ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve sheˍ liꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve hk'a peu-eˬ hkawꞈ taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'o, G'uiˬsha leh haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh, ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi teˇ pawˆ tiˉ hkawꞈ taˍ ve. K'o, awˬ meh k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ law pawehˇ meh ve yoˬ. Caˬ vaꞈ, caˬ hpuiˇ, caˬ mvuhˇ, caˬ laˇ, caˬ nuˇ, paw la ve awˬ nyi aꞈ, paw la ve awˬ hk'awꞈ aꞈ, mvuhˇ shawˉ paw k'o caˬ shawˉ, mvuhˇ hpeuꞈ paw k'o caˬ hpeuꞈ, shehˍ k'aw hkui paw k'o caˬ hkui, chi hk'e ve awˬ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ chi awˬ hkuiˉ puiˍ caˬ te-a leh, tawˇ g'a tuˬ ve awˬ yanˇ nyi leh awˬ meh chi hk'e te meh puiˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui meh ve awˬ hk'e maˇ heˆ. Iˉsaˍtaˆ k'oˆ laˇ k'o chi ve meuꞈ keu shiˍ, meuꞈ keu shiˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve awˬ veˆ pfuhˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve. Iˉsawˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ shuhˉ nyiˉ ve maˇ heˆ k'o awˬ shaˍ nyiˉ ve, leh awˬ mvuh nyiˉ ve nyiˉ ve aꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Keˍhpaˆ k'oˆ laˇ k'o, haˉ pui, Baˍnaˍbaˆ k'oˆ laˇ k'o, shu aꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve chaw k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ meh teˇ meh le le hk'awꞈ nawˉ loˍ yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ taw awˬ meh oˇ ve htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ ve hk'a biˇ cawˬ. Peˍtruˆ, Pawˇluꞈ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ, awˬ meh chi meh-a leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ leh htawnˍ hk'aw chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maˍriˆ, Maˍhtaˆ, Maˍgaˍdaˍlaˆ, Baˍtaˍsheˍbaˆ, Aˍbiˇshehˇ chi hk'e ve awˬ meh Yeˍsuˆ hpu hk'aw cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ meh teˇ hpaˍ meh leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Chi hk'e k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ te piˇ lawˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh, yawˇ ve awˬ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve hk'e G'uiˬsha geh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve, pfuhˇ tiꞈ hk'e ceh kaꞈ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ mawˬ tuˬ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve uˉ peunˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve, oˇ kaˬ lo lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ponˬ laˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ shinˉ nyi shinˉ htaˇ ngaˬ hui henˇ k'ai taˉ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ na ve hk'oˆ lo cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh jiˇ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo, G'uiˬsha ve a loˍ hawˉ lo ngaˬ hui beuˆ loꞈ-e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ hpehꞈ leh, awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Chi ve awˇ hkawˇ awˬ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ, a shu te tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh te taˉ laˇ ve htaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ shinˉ htaˇ k'oˆ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo chi ve awˇ hkawˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peu jiˆ loꞈ-e tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu taˍ uiˍ chiˇ mvuh chehˇ kuiˬ piˇ sheˍ htaˇ hehꞈ, bon lawˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve taˍ uiˍ ve g'aꞈ maˇ cawˬ cawˬ te leh, ngaˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. Chi Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ g'a taˍ uiˍ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˇ taw teˇ taw k'o, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon loˍ ve awˬ lawn, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh ngaˬ hui ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon lawˬ tuˬ loˍ ve le? Ngaˬ hui ve awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi lehˬ, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve ngaˬ hui awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha geh lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkawˇ ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keu lawˬ ha ve ceh kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi, co ha teˇ maˬ ceh miˬguiˬ chi htaꞈ teh baˬ leh, oˇ co ha ceh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve maˇ heˆ lawˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi lehˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh g'a lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ shawˉ pawˍ awˬ pon maˇ heˆ, aˉ nyi htaˇ awˬ pon maˇ heˆ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˇ k'ai leh lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'o, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve pa taw caˇ ve laˇ, g'a caˇ ve pa taw teꞈ ve laˇ k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui htawˇ paˍ nawˬ paˍ k'oˆ leh na puiˉ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve pa taw, caˇ tuˬ lehˬ maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ. Caˇ tuˬ caˇ ve pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. Caˇ tuˬ caˇ jaˇ ve pa taw naˬ leh a naˬ hpehꞈ ve chaw teˇ k'o maˇ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pon caˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha shiˍ ve pa taw G'uiˬsha geh lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve hk'aˬ ma ma awˬ pon g'a lawˬ tuˬ le. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, a sho-eˬ htaˇ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma lo maˍnaˆ hkaoˍmonˇ ce la piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh g'awˆ mehˍ, shawˉ pawˍ awˬ pon taˇ g'awˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Aˉ nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ nawˬ yonˍ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ yaꞈ nyi hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi caˇ tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ yaꞈ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi ngaˬ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo htaˇ ngaˬ hui ngaˬ hui k'oˆ ve chi maˇ awˬ ve yehˇ ve, nawˬ teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ mehˆ, ngaˬ awˬ pon teˇ mehˆ, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ pon ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'o, teˇ g'aˇ awˬ pon tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ pon tiˉ maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ kui chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ le. Teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha geh g'a tuˬ ve awˬ bon lawˬ g'a awˬ k'o, oˇ ve chaw nawˬ awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ. Loˍ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ pehˬ caˍ piˇ tuˬ, pehˬ taw piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, hk'a biˇ shaw hpoˆ-a ve sha hteˇ lonˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma maˇ cawˇ. Yaꞈ puiˉ nawˬ ve co ha htaꞈ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi hk'awꞈ k'ai tuˬ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a biˇ yonˍ leh g'aˇ va tuˬ awˬ pon teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ tuˬ maˍ taˉ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hkawꞈ maˬ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'o, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. A shu yawˇ awˬ pon caˇ tuˬ lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ ve chaw yaꞈ nyi awˬ pon hpehꞈ ve, shu k'awꞈ te yaꞈ la ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ peuˬ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi awˬ pon maˇ heˆ, aˉ nyi htaˇ ve awˬ pon, yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ pon, peuˬ-aˉ ve awˬ yanˇ ve awˬ pon teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui venˇbaˆ maˇ hpehˇ k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ maˇ hpehˇ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma ve maˍ laˇ le. Nawˬ G'uiˬsha geh k'ai ve teˇ yanˇ, a shu htaꞈ kaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˍ ve maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ daꞈ daꞈ-e te leh bon yehˬ hk'aw lo ceh tuˉ tanˇ tuˬ ca tuˉ tanˇ-e te k'o, taˇ k'ai sheˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi geh cawˇ daꞈ tuˬ awˬ lawˉ te sheˍ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ mawˬ laˇ le k'o, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui venˇbaˆ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ venˇbaˆ chi aˬ htoꞈ ma le. Venˇbaˆ chi hk'aˬ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve le. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ-a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve, G'uiˬsha ve uˉ peunˍ ve hawˉ lo maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hehꞈ hkehˇ ve htaꞈ venˇbaˆ te ve awˬ lawn Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh, Heˍlaˍsaˆ chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ haˉmaˇshaˇ k'oˆ ve le. Haˉmaˇshaˇ k'oˆ ve chi awˬ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve yaˇ chehˇ kuiˬ chehˇ tcuh-a ve kaꞈ, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, neˇ haiˬ beˬ hkawˇ htaꞈ na leh iˉ shiˍ ca caˇ-e ve, maˇ caˇ cawˇ ve kaꞈ caˇ-e ve, dawˇ law leh te-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ ve chi kaꞈ venˇbaˆ k'oˆ ve ceˇ. Leparabesis tehꞈ k'oˆ ve, hko hkawˆ hk'a leh ko leh, hkawˆ hk'aw lo keu-a ve, yaꞈ hk'aˇ hkawˆ awˬ baˬ lo k'awꞈ tawˆ-e ve, hkawˆ awˬ baˬ lo tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ laˇ cheꞈ la k'oˆ ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le, hkawˆ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve ko-a ve awˬ baˬ tawˆ-e k'o, neˇ haiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ ve oˇ ve kaꞈ, hko awˬ baˬ lo gaˬ-e ve chi kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paˍraˍtoˍmaˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ k'o, leˆ paiˍ ve, htaꞈ ma taw leˆ paiˍ ve, nawˬ mehˆ shiˍ maˇ nyi, haw ve baw ve nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw nawˬ hk'a leh maˇ nyi, nawˬ shaˍ tiꞈ maˇ te le. Shaˍ tiꞈ maˇ te ve pa taw, a yiˇ maˇ taˍ ve pa taw, g'a te yaꞈ-e ve teˇ hpaˍ venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Anomia tehꞈ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ tehꞈ kaꞈ maˇ na. Ophelima tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ k'o leh, jeˬ cha ve, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ doˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh piˇ chehˇ-a ve kaꞈ, lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve pa taw jeˬ k'awꞈ cha ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'o, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, shu ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te hpehˇ piˇ tuˬ le. G'a na g'a piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'a na g'a daꞈ ve yoˬ. Yawˇ a ciˉ daꞈ kehˬ ve, yawˇ maˇ daꞈ kehˬ, yawˇ cawˇ ve, yawˇ maˇ cawˇ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ te te 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la htaˇ, Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve, saˍ laꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Ha k'oˆ, ha k'oˆ k'oˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ pui haˉ pui baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui maˇ baˬ leh tawˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve oˇ hk'e te chaw teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui maˇ baˬ leh tawˆ k'ai peuˬ ve awˬ leh meuˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ ka naˉ ehˉ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ ehˉ 11 maˬ, yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ciˍ yanˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ. K'ai loˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Shu kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ. K'ai loˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ k'ai loˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ chi hk'e haiˬ ve htaꞈ taˇ te mehˍ. Chaw venˇbaˆ hpehˇ piˇ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ, na g'a piˇ-a ve. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na g'a ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui htaꞈ haˉ pui shiˍ baˬ k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ baˬ maˇ haˆ. Chaw venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ ve le. G'a na g'a piˇ ve, g'a na g'a daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, shiˍ ve puiˉ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw g'awˬ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Na g'a daꞈ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ tuˬ loˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma le, g'a leuˇ baˬ g'a ve yoˬ. G'a leuˇ baˬ ve yoˬ. Leuˇ baˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ gaˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, awˬ hoˉ te chehˇ ve dawˬ a suhˉ suhˉ ciˬ, yawˇ htaꞈ shu awˬ haiˬ te piˇ ve, shu yaꞈ piˇ ve, suh tuˬ te piˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, yaꞈ nyi yawˇ uˉ peunˍ leh jawˇmawˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ, yawˇ te hk'awꞈ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ kaꞈ, peuˬ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ kawˆ te ponˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui bvuhꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo bvuhꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˆ baˬ ve hk'e le shiˆ mehˉ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ leuˇ baˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ oˉ nawˬ neˇ hk'aw lo maˇ keu. Awˬ g'uˇ suhˍ daꞈ tuˬ awˬ pon ceh te k'ai tehꞈ k'oˆ ve, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ ve awˬ e lonˉ hpehꞈ ve hk'e le, venˇbaˆ hpehˇ ve k'o teˇ ceuˬ ngaˬ hui te g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ la le. Hpehꞈ aˉ ve, te aˉ laˇ ve, shu ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te aˉ laˇ ve, maˇ heˆ heˆ k'oˆ aˉ laˇ ve, ngaˬ chi hk'e luˬ tuˬ awˬ hk'aˇ gu awˬ k'awehꞈ te aˉ laˇ ve, hk'a te aˉ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kehˉ nawˇ nawˇ leunˇ baˬ ve, awˬ g'uˇ suhˍ lo ceh tiˉ dawˇ nyi ve, leunˇ baˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'e le, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh, haꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'e le, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu htaꞈ maˇ na g'a piˇ leh, shu htaꞈ venˇbaˆ maˇ hpehˇ piˇ leh, shu htaꞈ teˇ ceuˬ chaꞈ keu-a k'o, bon taˇ lawˬ, lawˬ kaꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha kaꞈ maˇ na. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te lawˬ k'oˆ ve chaw, chi ve hk'a shehˍ g'aꞈ jawꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, shu ve venˇbaˆ hpehˇ piˇ mehˍ. Nawˬ kaꞈ ha k'aˉ la leh venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ lawˬ hkawˇ mehˍ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ leh meuˇ suhˍ taw teˇ taw lehˬ, venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ tuˬ chaw yaꞈ nyi awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shu te yaꞈ la ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve awˬ aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ te aˉ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve chaw, laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Venˇbaˆ beˬ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ kaˬ lo laˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui shaꞈ tiꞈ te tuˬ loˍ la ve yoˬ. Chi pa taw venˇbaˆ beˬ ve, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve laˬ kuiˬ awˬ ti lehˬ hk'aˬ kaˬ lo le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo, awˬ baˬ hpawˇ lo laˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh leh ciˍ yanˍ laˇ tuˬ ve awˬ lawn, shehˍ nyi gaˬ k'o yawˇ k'awꞈ te tu la tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve na Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Nawˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ. Chi hk'e maˇ g'a te. Teˇ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw maˇ k'oˆ le. Saˍtanˍ-oˬ, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ lo jiˆ k'oꞈ-e k'oˆ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve chi htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon tawˍ paˍ chaw a shu law le, awˬ paˇ lo chehˇ-a ve Peˍtruˆ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi pa taw beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw laˬ le. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo loꞈ la puiˉ ve yoˬ. K'o, beˬ ve lawˇ ve k'o chi ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui nyi ma k'aw jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ beˬ ve lawˇ ve chi gaˬ la ve yoˬ. Peuˬ ve k'o, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ beˬ ve lawˇ ve chi gaˬ la leh, ngaˬ hui ve maˇ hkawˇ k'o aˉ taˍ chehˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ, ngaˬ hui te puiˉ ve, ngaˬ hui te hpehꞈ ve, ngaˬ hui te g'a jaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi gaˬ la puiˉ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te le. Ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve chaw geh beˬ ve lawˇ ve chi gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, beˬ ve lawˇ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a na tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. A shu yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Know thyself tehꞈ k'oˆ ve naˉ cawˬ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve, nawˬ awˬ lawn nawˬ shiˍ laˇ, ngaˬ awˬ lawn ngaˬ shiˍ laˇ. Yaˇ maˇ caˇ jaw ve chi teˇ g'aˇ, yaˇ maˇ maˇ caˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ-a ve chaw, yaˇ maˇ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ k'ai k'o nawˬ g'aˇ tuˬ laˇ. Shu maˇ dawˬ dawˇ ve chaw teˇ g'aˇ shu dawˬ paˍ geh k'awꞈ gaˬ k'o nawˬ hkanˍ g'aˇ tuˬ laˇ. Yaˇ fiˍ maˇ dawˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ yaˇ fiˍ dawˬ paˍ geh nawˬ k'awꞈ k'ai k'o k'awꞈ dawˬ ve tiˉ yoˬ-ehˍ. K'o, maˇ g'a k'ai naˉ, yaˇ fiˍ tawˍ ve chaw, shu tawˍ ve chaw, tzuhˬ tawˍ ve chaw, yaˇ maˇ tawˍ ve chaw, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ paˍ geh k'awꞈ k'ai k'o, nawˬ awˬ to nawˬ maˇ g'aˇ ve pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ dawˬ k'ai ve tiˉ yoˬ-ehˍ. Nawˬ awˬ lawn nawˬ maˇ na g'a law. Ngaˬ chi chi a mawˬ a maˇ hpehꞈ, ngaˬ chi a mawˬ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ te gaˇ ve. Chi pa taw a shu yawˇ ve awˬ lawn yawˇ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ ve kehˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ aˉ leh hpehꞈ ve, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ g'euˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Yoˇsehꞈ yawˇ geh lo beˬ ve lawˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chi ve awˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Ngaˬ awˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ te maˇ hpehꞈ. Htawnˍ hk'aw g'a loꞈ-e g'a yaꞈ piˇ yawˇ pawˆ hpaw-e ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ hpehꞈ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ miˬ lo gaˬ htaˇ, oˇ kaˬ lo hawˉ yehˬ lo neˇ aꞈ taˉ leh k'awꞈ te caˍ ve caˇ tuˬ shaˍ htaꞈ maˇ caˇ. Maˇ daꞈ kehˬ ve chi teˇ awˬ shaˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a caˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh oˇ ve htaꞈ maˇ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve yawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ leh maˇ daꞈ ve chi htaꞈ te maˇ hpehꞈ tehꞈ, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ yonˍ taˍ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve oˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'aˇ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, g'aˇ htaˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai g'a tuˬ yoˬ. K'o k'o, a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ keu lo a shu yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti chi aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve chi kaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ chawˇ te paˍ teˇ hpaˍ meh hk'aˬ hk'e le ve chaw law le. Pehˬ tcuhˇ kuˉ ehˉ nyiˇ hkeh mvuhˇ haw meuˇ a laˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ hkeh hpaw e leh teˇ hkeh chaw hk'awˇ geh gaˬ e ve, teˇ hkeh awˬ hpaꞈ yehˬ lo gaˬ e ve, chaw hk'awˇ geh g'a pa k'o, le, oˇ nyi oˇ nyi chaw hk'awˇ chaw hk'awˇ ha hiˉ yuˬ, ha luˬ yuˬ, ha tiˇ pehꞈ. Teˇ nyi teˇ nyi chi hk'e mawˬ chi hk'e te shiˍ ve, hpaꞈ yehˬ lo gaˬ ve pehˬ tcuhˉ k'o, Oˇ, awˬ chawˇ-oˬ, haˉ k'awꞈ mui la, g'aˇ jehˇ la, k'oˆ ve chi hk'e ve tawˇ hkawˇ shiˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw, shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ k'o shaˍ g'aꞈ paˍ hpehꞈ ve, ngaˇ ca paˍ paˇ neˇ k'o ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le. Pehˬ tcuhˉ chi nyiˇ hkeh chi hk'e hpehꞈ ve jawˇmawˇ heh puiˉ hk'aw lo shaˍ g'aꞈ leh, yaꞈ k'aw yaꞈ e leh chaw haiˬ chehˇ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, oˇ nyi chaw teˇ g'aˇ, oˇ nyi mawˇ haiˉ liˇ yuˬ, oˇ nyi haˉ tiˇ pehꞈ k'oˆ leh pehˬ tcuhˉ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve pa taw shu maˇ mawˬ kaꞈ, jawˇmawˇ chi kawˆ jaˇ leh g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw e leh, hpaꞈ teˇ g'aˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Oˇ, awˬ chawˇ-oˬ, haˉ mui la, haˉ jehˇ la, iˉ kaˆ dawˬ la, k'awꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw pehˬ tcuhˉ chi nyiˇ hkeh meh chi hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, teˇ hkeh awˬ haiˬ ve chaw geh uiˍ la leh, teˇ hkeh awˬ daꞈ ve chaw geh uiˍ la leh, chi hk'e hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ paˇ awˬ kui hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ htaˇ, chi hpaˇ chi ma oˇ hpaˇ oˇ ma htaꞈ awˬ chawˇ taˇ te awˬ lawn k'o, chi hpaˇ chi ma oˇ hpaˇ oˇ ma awˬ chi hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh maˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ geh maˇ chehˇ ve chaw, g'a ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ paˇ awˬ kui chi a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha yaˇ paˇ neˇ lo chehˇ maˇ k'o, G'uiˬsha yaˇ hk'e le ve hpehꞈ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw bon yehˬ paˇ lo ngaˬ hui chehˇ maˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma kaꞈ le, venˇbaˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ vuiˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o aˬ htoꞈ ma ve le. Venˇbaˆ te leh g'a ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ leh meuˇ k'o luˬ ve sheˆ ve yoˬ. Shaˉ maˇ ti k'o shaˉ maˇ g'a awˇ ve yoˬ. Hpeuꞈ meuˉ ti k'o hpeuꞈ meuˉ shiˍ g'a shaˉ ve yoˬ. Aˉ hpehˇ shiˍ shaˉ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. A shu hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e awˬ leh meuˇ g'a ve yoˬ. Haiˬ ve htaꞈ te k'o haiˬ ve awˬ bon g'a ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon jaw hpaw e g'a ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo suhˍ taw cawˬ taˍ ve awˬ lawˉ peu ve awˬ taw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ ve shehˆ taw lehˬ, yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi caˇ tuˬ G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ awˬ pon, aˉ nyi htaˇ shu te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, peuˬ k'o laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ venˇbaˆ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai tuˬ awˬ pon, chi hk'e te lawˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ leh yawˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn ngaˬ hui henˇ laˬ ve 12 taw awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Teˇ taw teˇ taw hk'e te caˉ daꞈ laˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, bon lawˬ ve awˬ lawn k'oˆ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve bon lawˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve aꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui maˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ chi ve liꞈ awˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ laˬ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ ve awˬ lawn, bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ, chi hk'e fuiˍ pehˬ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e te lawˬ taˍ ve le k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui henˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha leh ngaˬ teˇ g'aˇ htawꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, tawˇ chi suh suh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, loˍ ve hk'e hteˇ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o awˬ hk'a leh le, ngaˬ hui g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, maˇ g'a maˇ cuˇ nyi ma maˇ loˍ leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi bon maˇ lawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ tuˬ le. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ hui g'aw k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le. Awˬ lawn peuˬ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo jiˇ loꞈ-e, g'a maˇ peuˬ ve tawˍ laꞈ k'uˉ awˬ hawˉ lo g'a yehˉ loꞈ leh jehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve hteˇ jaˇ cawˇ jaˇ ve awˬ hawˉ lo awˬ lawn peuˬ nawˬ loꞈ-e. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve, nawˬ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ nawˬ G'uiˬsha geh lawˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ. Shu kaꞈ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ la tuˬ awˬ pon lawˬ le. Leh meuˇ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'e leh, yaꞈ nyi awˬ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, chi ve hk'a suh ngaˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le leh beˬ ve lawˇ la puiˉ ve le. Chi ve htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ puiˉ nuˇ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to puiˉ kaꞈ bon htaꞈ a yeˉ hk'a dehꞈ tanˍ leh lawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon lawˬ ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Bon lawˬ ve lehˬ, lawˬ leh paˍ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ G'uiˬsha geh chi ve pehꞈ laˇ-oˆ, oˇ ve pehꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh maˇ g'a maˇ cuˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve pa taw, G'uiˬsha leh ngaˬ hui nyi ma shiˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw te k'ai g'a ve. Chi pa taw bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ pawˆ geh lo aˬ htoꞈ ma ve chi maˇ te maˇ hpehꞈ le k'o, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ, teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu g'aw ve chaw G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ ve, ngaˬ hui bon lawˬ ve chaw ngaˬ hui ve hkawˇ G'uiˬsha kaˇ ve. Chi pa taw nyiˇ hpawˇ nyiˇ law kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ bon lawˬ chehˇ sheˍ, laˬ tuˬ ve oˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh bon lawˬ k'ai tuˬ sheˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha geh bon lawˬ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ.